Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. But when I say I no wan do saga for their body, no be idiot like you. For your mind. But we have to reduce that thing. Don't talk. I don't want to hear your voice inside here, please. Hey! Mona, if I hear from for me, Nekwemu no raveki. All your mates dey build house for Nigeria, use chest sit down, dey say, "Women, women, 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 women." I know people wey I no wan follow do saga. You no dey among. I know people wey I no wan follow talk. You no dey among. Gbeoa. You dey use me play. You no know say I be baba. Leave that thing. Oh, you no even follow that live video that year. You supposed to follow the video now. After they play finish, I come show them the house wey I plant for that same village wey Grace go. I mean, may I burst the house for you? You dey craze? Mommy, go upstairs. Tell me to go and bring that my phone, that small phone. Check if it's charged. Ah, invite Omozuo for me, Omuki. You dey Facebook, all your mate dey burst, burst ego, dey make I say yeah, dey make lovely, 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 lovely. I know people wey I say I no wan follow talk for Facebook again. Ah, ah, you dey craze. But I invite idiot Frank for me. May I show you house wey I plant for that village? Awalale. You dey craze? People wey dey carry my matter enter house, when I burst the house for them, they come enter house. People wey dey bring my matter come Facebook, I use house take silent their mouth. They enter house. They say, "Ee, you no even come Facebook sef. Frank, you need come Facebook. Go start video from beginning to the end." When I invite am for me, Omozuo. Pele, pele. Ahulu. Frank, you be pele, pele. They say you be dwarf. You dey craze. Huh? You think say you dey among people? You no dey among people. Me, people wey I say I no go follow do saga again, their time is over. You no dey among them o. Ah, ah, if I wan treat your focus, small one na. Go and make money. Your mate is making money, Frank. Your mate, they are making fucking money. You are on Facebook, dey shout, "Lovely, lovely, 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 lovely." Dey Holland, dey shout. Lovely dey Holland dey talk. You no know say people wey dey Holland, they no dey carry last. People wey dey Holland, they must plan something for house. Leave that thing. No let that area wave you. Ah, Frank, come here and show you. I show you one building. Na village, that same village, na the house dey. When I go invite Frank come. Ah, ah. Na that same Facebook. Na im dem come that year say Lovely no get paper. I bring passport for them. You dey craze. Well, say, who be this one? Okay. People don call me for this phone. Mona go call Victor Zuo for me. Awalale. Your mate wey dey camp, eh? Your mate wey dey camp, dem dey build house. Your mate wey dey inside camp, eh? Dem go comot for inside camp. Dem go go hustle. Your mate go comot for inside camp, dem go go hustle. Who dey do shoroti, dey do shoroti. Who dey sell, ari tabeli, eshi tabeli, you stay there, dey feel say you dey camp. How many years you wan take stay for camp? That means if you say you dey for camp, say you no wan make money for Euro, that means say you go spend 20 years, you no go fit mold block. Well. Talk to you. You come dey talk to me. I see one video, e say, "Lovely, Lovely don stay for abroad." Victor, people wey be say matter happen to me that year. They come dey say, "Lovely, oh, Lovely, oh, come see, oh, Lovely, come see your father house, oh, Lovely, come see your father house, oh, Lovely, come see your father house, oh." That house no be my father house. That house na my grandfather house. Point of correction. Thank God say you say that house don old. You say that house don old. That house na old house. Na my grandfather house. Na be that house. You dey mad? I don tell you say when dem dey go dey do nyama nyama, Frank, when dem dey go dey do nyaga nyaga nyaga, yogo yogo yogo. After dem do nyaga nyaga finish, na show dem house for that same village when dem go that day. I show dem house. I bring am come for Facebook. I show am wetin dem do. Dem enter house. Dem no talk to me again. You dey craze. You think say I dey Facebook there. I just dey use people dey play. Na my spare time. Frank, come, make I show you something. Why I show you this one so? This one. When e dey village. Na village this house dey o. No be city dey. Na that same Igueben na this house dey. That one dey Igueben. The one wey dey city, if you want make I show you, I'll still show you. But I no go show any of my things for Facebook again. But this one, Frank, I wan tell you say, no dey deceive yourself say you dey camp, say you no wan make money. Stop deceiving yourself that I dey camp, I dey camp, I dey camp. People dey camp. Before dem give them paper, dem don build house. Dem don build house. Dem tell you say everybody wey come Europe, na dem come do ashawo use am take build house. People dey, dem no do ashawo, dem build house. Wetin dey enter una? Una feel say na all the old women wey come Europe, na all of them come do ashawo. No be all women wey come Europe come do ashawo. Some come, dem say dem no go do. Some come, dem say dem no go do ashawo. If e get house today, any woman wey e get house today, no be ashawo money, no be dem take build house. Even women wey do ashawo sef, dem no fit build house. Women wey do ashawo use bag take carry this thing. Dem no fit build house. Women dey street, dem dey sell things wey dem dey put for nose. Stay for there, dey wait for say na duro. See wetin e talk. Reach today, guys wey dey Germany, wey dey Aduro house, dem dey go work. Why you no wan work? You carry stay for face. I tell you that day say you dey waste your time, Frank. As you dey talk to me so, you dey waste my time. You pay me my standard fee, no freebies. Absolutely. Yes, e dey come dey shout. People wey dey trade that market that year, dem frustrate. All of them frustrate. Na dem even frustrate. Na dem no even get shishi. Shishi, dem no even get block for Nigeria. Dem come dey use Lovely take dey play. I play house for them. All of them enter house. I be on dey Facebook when I throw away the house for them. All of them dey say, which palace be this one? Which church be this one? This one na church, abi this one na palace? But I don let them know say if somebody no come dey shout say he get house, he get house, he get, I no mean say he no get. Dem tell you say na all women wey do ashawo na dem make am. Abi dem tell you say na all women wey e do ashawo na dem build house. Women dey, dem no do igbiagia, dem build house. Ewa gbagbile ebidu wa. For your mind say na ashawo money, na me I want to build house. Who ashawo help? You no know, see, people wey no get sense, na dem dey say igbiagia, igbiagia, anything, any woman wey you see for Europe, for your mind, dey clear for your mind, dey read for your ear say igbiagia yangbe. Eh? E dey clear for your eye. And fairly, as I would any other case. Ah, me, I no use igbiagia take build house. God forbid. I no use igbiagia say that house wey Lovely build na igbiagia Lovely take build. I no use igbiagia take build. And na me too dey do igbiagia. Wait, make I show you. I wan pause am for you say that same village wey you dey talk so, that same village, house dey there. If you see the house, if you see am, you yourself go say, ah, Lovely, this house dey here. Why this house? Why you keep am like this? Now you go even talk say, Lovely, you wicked though. Me, I be wicked person. I dey always talk am. I dey always talk am. The way when I take dey play, na so I take wicked. I be bad person. I be bad person. You dey craze. Now you come Facebook, come just dey talk. Now as you see, now you dey shout. Where house wey Lovely plant for that the same village? The house dey there. The house dey there. The house, e dey, they lock am. You dey craze. I mean, I mean today. Me, if I get something, you offend me, eh? If I get something, you offend me. Say you dey sick bed, na that something, na e go heal you. As far say I no forgive you, I no go release the something for you, you go die go. Human being, eh? Human being, may I tell you, Frank, may I tell you, human being, eh? I dey bitter for human being. When you be human being, eh? You wan let me know, you wan do me anyhow. Eh? I dey bitter. I be like bitter leaf. You put me for mouth, eh? I bitter pass bitter kola. Me, I dey stubborn. But as I stubborn, na so I get good heart. People wey e get good heart, eh, no let them bring the side of their side come when e bitter. People go say, "Ah, this person, as e cool reach, na so e bitter." I wicked, eh, I no dey forgive. If me with you quarrel, say you do wetin I no like, na im make me, I no dey find trouble. I no, who you are. If you like, oh, you be my father. Anyhow wey you like, may you be. If I get the money, you no go use my money take chop. You know life. Shut up. Una no come Facebook, come dey talk. Brr. Who be this one? Na anytime wey you say I take daylight, you go dey call me. I no know whether you be fool. You see me for line, though. Eh? Frank, come, Frank Victor, come. You think say I be your mate? Say Lovely dey shout, kpororororororo. Lovely no fit, e no fit build house. I wicked. As you just see me so, I be like angel, eh? I be wicked angel. Ha ha. You no know me. Now make me dey say forgiveness is a sin. Lovely no dey forgive. Even he say my own blood pikin when I carry for my belle 9 months, say e do wetin touch my heart. Eh? I go tell the pikin say bye bye for life. I no go greet you till I die. People know, people go say Lovely no dey vex, but if Lovely tell you say bye bye, bye bye, you dey craze. I mean, they tell on house. Who house help? The house when I don plant for, I plant the house. E dey village. That same village when they go that day, the house dey there. E dey mount. You know, if you no quick, una tell the man, because una go there as a cunny man. As una go there, as una read, una see say the man wey una meet for there, e cunny. Frank, you no get wetin you wan do. You no dey do life. You dey fool yourself. You look me like your age. You say I dey live video, dey make brrrr. If you go Ishan, I will bring house come for you. If you still reach Benin, I will still bring house come for you. I no dey lie. Even when they come Facebook that year, they say Lovely no get document, Lovely no get document, Lovely no get document. They use am shout for over good 4 years. I come dey look there. When I be 3 years, when I bring my passport come, poa, poa, all of them for Facebook, all of them say, "Ah, no be this woman I thought say she no get paper. No be this woman una say no get paper." Even people go dey talk say, "I no expect say na passport na Lovely go carry come out." I be dey feel say na 5 years document, 3 years document na Lovely go carry come. I bring Picon, citizen of Holland. I no dey shout. If you see me say I come Facebook come play, eh, I dey come play. Na so I be for ground. If I play finish, I will comot there. If you do wetin I no like, I tell you say wetin you no, wetin you do, I no like am, Frank. Fa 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 o. Owa, owa ni me move for village no rima. That's when I plan for my village, eh. You go spend 15 years for abroad, you no go fit build am. No be say mouth, wetin boy? Eh, igbe agame ya bogwa. And everybody do ashawo. You no know say people dey that year wey e get oyibo, wey oyibo dey give am money. You dey craze. Wait, may I come clear your eye for you. May you know say, now you go even talk say, "Ah, okay, now this one make Lovely say forgiveness is a sin." If Lovely tell you say forgiveness is a sin, but now look back, right? If you like, deep ground sleep, Lovely no dey care. You don't really know me, I no dey offend person. But if I open my eyes, see say you offend me, eh? You offend me. You see wetin I be? I be river. Ezemehin. If you offend me, you waka comot. The second day when you come say you dey come, you wan come take me. Na that day, eh? Na go swallow you. And then he can go for now. If I kill you finish, I go throw away you. I go flush you out. Na river, I be know say when river dey vex, you insult river finish, you comot for there. The river dey wait for you, say when water dey hungry you, you go come back to the river again. The day when you go reach the river, na just nearby place. Now you just say, na so the river just come, e go just take you. If e take you, if the river drank you finish, eh? You make sure say you don seize your last breath. If you don seize your last breath finish, e go let you Feel the pain. When you go feel the pain finish, then you go go after 7 days, e go bring you come out, e go throw away you, make your family carry you go bury, because e no go like to keep your body inside that water. You dey craze. Yeah, it's Abel Moyan. I'm thinking whoever killed Chet hired. Yes, you know wetin she's there. You know what? The last video when I talk to her, I advise her. I tell her say, suffering dey follow women. Dey do gaga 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 for Facebook. Most of those women wey you dey insult for Facebook, they don't make am enter house. You go and make it. Frank, go and make money. I talk say I can't talk about Lovely. Lovely girl, that same village, Lovely girl for there. You know how many house I went? You know how many house dey that village? My compound pure. My people, my real people wey be say dem dey my heart. Eh? My people wey dey my heart. My brothers and my sister wey e dey my heart. Eh? I dey give them joy. I dey give them joy. I make them be okay. If dem need something I get, I go give them. Now everybody dey give money. Leave that thing, man. You dey craze. You no know wetin you dey talk. Wetin? I go ask you. Na me with you dey zuo. Na me with you dey. Na me with you dey gbozuo zuo. Ozuo we hin na. Tu we kon una konfua. Na so from na now you come Facebook. Ah. The time wey dem dey say, "Lovely, oh, Lovely, Lovely, oh, Lovely." The woman wey go that house, the woman wey go that house, when he come back, when he come back, come show say, "See, see, see, Lovely, oh, see, Lovely, oh, Lovely, oh, Lovely, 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 Lovely." As he shout finish, I give them some months now, throw away my house. I tell am say, that same village when he go that day, see my house for the village, go. This house, nobody dey. I really want wa. Frank, see am. You see this house, na Lovely get am. That same village, na this house dey. You see am? That same village, na this house dey. You Frank Victor come. 15 years time, you no go fit plant this house, no be by mouth. Who's that about plant on one now? No be by mouth. No be by say juju, Frank come. You think say na me with you dey play, I will show you. Because people don already see this one. But another one, I no go show am. You hear? Stay here, dey say Lovely. Lovely dey stay for Facebook. Lovely dey stay for Facebook. See am. Na im make people say Lovely na bad person. Frank, come see am. Wetin plant Owana for years. I mean, I show you the, when I come show the house today, I don let them know say people get something, they don dey talk. They be go dey say this house, e na church, na mosque, na Yelala house, na police station, na what they call am, na palace. I tell say if I show you house, you go, na palace, na e be palace. Even if say that they find, that they say that they our place now, say that they find house they go. If they'll say that they find person, they'll say so so person we dey find am dey go, no be me o. Once they reach that community, they go think say maybe na the house na the person go dey. They go ferry there say we dey find Mr. Omoin Lolo. We think whether na here be house. They'll say no, this one no be Mr. Omoin Lolo. They'll feel say because that house dey there, they'll feel say because say the man get money, they'll think say maybe na the man na build the house. Frank, come see, you dey craze. I don't. I mean say, I want bust you now. I will show you another one. But I don't want bust my code for Facebook again. I don prove myself reach. My people say, "Mama, you don prove yourself reach." That year they say you no get passport, you carry passport, you carry am come out. They say you no get land, you no get anything. I bring am come out. Frank, may I tell you, Lovely na person wey be say, if you do me something, na be say I no dey find trouble. I no dey find trouble, eh? If you do me something, that something say my spirit no take am. I can tell you say make you go, but my spirit no go, e no go forgive you. Because you know wetin? Back, e get one person come do me something. E come say, "Ah, Lovely, since when I do you this thing, I no get peace again, abeg. Free me, forgive me." Now talk say, "I forgive you." When they say they carry this person, they waka up and down. The day when I tell the person say, "I forgive you," e come be like say, eh? Na that time this person come dey sick. As dem come dey go up and down, go up and down. You know say when some people don't forgive, they don't know the kind of spirit that live with you. Now dem come talk say, now where dem carry am reach, now dem come tell am say, who you offend? Now family come talk say, e get one person wey you offend, but he tell the person say, sorry. He say the person accept the sorry. He say, but wetin dey follow am, the anger. Dem must do sacrifice for that person before, do sacrifice before wetin the spirit wey e dey follow this your pikin dey anger before e go clear. Make dem go do sacrifice. But the person wey una offend, the person wey una offend, e forgive you, but the spirit wey dey that person body no forgive you. The day wey he say, na dem tell us say the day wey the person say he forgive you, no be that day, no be problem. 'Cause he say yes, say the spirit wey dey follow am no forgive you. Na the spirit come vex more more, come make e come throw away your pikin for ground when your pikin come dey sick. Dem come do sacrifice, do many sacrifice, take appeal the spirit of Lovely wey dey follow me. E come well. You dey craze. Na me dey talk say I no dey forgive. If I wan forgive you, I go forgive. If I no wan forgive, I no dey forgive. Na im make people go say, "Lovely, why you no dey forgive? Lovely, why you no dey forgive? Lovely, why you no dey forgive?" I no dey forgive. Because why? I fit forgive you, but the spirit wey dey in me, e fit get anger. As I don let you go, if I say go, I no want to follow you do anything again. Go live my life. That is me. You dey craze, you don baff. Mama Lovely, please send me your WhatsApp number. My WhatsApp number, who is this? No, I no dey make, yeah, I no dey send you my WhatsApp number. Na you, na im dey take dey talk for Facebook. Na my, no, I no wan go there. I no dey send you. Me say the number no seven J we hon. I no dey send am for you. When ge nya wa lo bi bona gbona wa ki fi ge nya wa ge nya wa fast ne. You see am, Frank, see am. When I show this house finish for Facebook, everybody say, "Mama Lovely, no dey show anything again, don do." Dem come say, "Lovely, you don do o." I say, "Ah, I don do." Dem say, "You no fit get document, you show document." Dem say, "You no get house, you show dem building." Anything wey dem dey talk, you don do, no dey show dem again. Frank, you see the house? Frank, see am. Eruwe oregbo wana. This house dey, this house dey. Eruwe oregbo wana, Frank. You dey craze, you dey come, dey wa, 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 wa. Na me too dey wa, wa, wa. See am, you no get wetin you dey play. The video wey be say people don see, e don waste. Now you dey carry waste product. Things wey be say e no dey this. Everybody don already settle the matter. We don see the matter, dey settle am. My matter, Lovely no do something go Nigeria. The matter don already settle for long time for Facebook. When the people come see say, "E Lovely do something go back home o." Oh, I dey put the wrong number. When the Lovely do something go back home, but nobody come, dey come out, come dey say, "Lovely, come do something go back home." Nobody come come again, come talk am. Even the woman wey go the village when you dey insult just now, even the woman no come talk my matter again. See am, Frank, eh? Okwo, okwo bo wa na igwe gbe agia. This one be ashawo money, eh? Na ashawo money, e dey craze. Frank, see am, make you see am well well. E dey mad. Na me you dey talk to. We are to see live, we are to see live video no seven ni meta man we wo wo. E che yi very WhatsApp number ni never. I use God beg you. You don talk am one certain time. No, abeg, clear, just comot for where I dey. I use God beg you. Abi you wan make me with you come dey quarrel for Facebook? May I show you? Wait. Frank, see am. Frank, you see am? Go wa Lovely to Ezuoa. You see am? Na village this house dey. This house no dey for city. E dey village, dey city. A village oye. Yeah, a village oye. The sound wey you see for this house so, dem dey use am take dey renovate am all the time. Dem go see say, "Mama, see o, we get where we wan renovate for this house o." Dem go still, I go still give them money take renovate am. This house, Frank, if you fit build this house 20 years time, I go know say you be man. I plan this house. The time when I plan this house, you know how much? You dey craze. Yereruwe magba, ivi Yoruba yan bo wana, ivi Yoruba. Na Yoruba people, na they construct this house, no be say craze. Ugbe o. Ta, ta, na me, I think they just say, "Lovely, lovely, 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 lovely." The village when they go that day, when they go carry my grandfather house come out. Na that same village, na this house dey. The same village this house dey. You know, Frank? Since when my mama die, I tell them say make they lock the door, make they throw away and put for inside mama room where they for bury mama. No be that house when I show you, Frank, no be there they for bury mama. Na the second house when near am, na there they for bury mama, the red one. I tell them say, as far say mama no dey alive again, when be say na im dey control the house, make una lock the door. Put the key for inside mama room where they for bury mama. Lovely, eh? Wetin if you offend me, eh? Wetin you take better for life? Say na my hand the day. I no go bring am for you. I be God when send Jesus Christ come. God when send Jesus Christ come now be. I pray to God say make I see somebody wey be say make I no carry this mind. This mind of forgiveness. I no dey forgive. Make if I die, make if I dey come life again, make I no carry am come life. If me, I be person wey be say, if you want 500,000, say you good to me, you pure to me, you want 500,000, eh? I go blow am for you. I say take and do wetin you wan use am do. If you want 100,000, if I get am, 100,000 naira. If you get am, eh? Say you dey sick, I go give. I say take, no return am back to me. I no dey give person money. I tell the person say make e bring am back to me. No. Ogbanje make him. If I give you something, I no dey collect the something back for your hand. Once I give you money, take start business. Eh? I no dey collect am for your hand. If I collect the money from your hand back, your business, I don collect am be that. You go wreck. Na e be say if you see some native doctor that year, if you do something for you finish, you wan give am money, you go say, "Go, go, no give me anything, carry go, I don bless you." Na be. If me, eh, say you offend me, say the last breath, say na me, eh, wan make you no die. If I hear say that they talk and say if Lovely reach here, na this person go heal. If Lovely reach here, na this person go heal. I go travel comot for that area. I go comot. Before I come, the person go take the last breath, he go die. Now this house wey you see so, that house wey you see that day, that house wey they go bring come for village, when they come, they say, "Lovely, see your pale house, Lovely, see your pale house." Now that house you take know say Lovely, eh? I no dey forgive. Now that house you take know say Lovely na bad person. If I no be bad person, say if you offend me, if you are not there with me, Frank, no provoke me, eh? Frank, you no go come Facebook, come dey talk say Lovely. I no wan tell anybody anything about my life because una no reach. I don already deliver. If una use chest sit down for here say, this woman wan start saga, I no dey start saga. I wan just let Frank know say, make e no use chest sit down feel say me with am, eh? We be the same live video presenter. As I still dey here so, as I still dey here so, eh? I still dey plan my plan. I dey build my build. The day when I go reach Nigeria, I go use chest sit down. If I reach village, I swear to Almighty God, if I reach the village, now this house, front of this house, now I go use chest sit down say I dey my village. If I sit down, if I go Benin, now the front of my house, and I go still use chest sit down say I dey Benin. Make gboruo, a Lovely gboruo. If you get problem, call me say, "Mama Lovely, I beg, I get problem. You fit give me 500 euro?" If I get the 500 euro for house, I will go give you. But if you wan come dey fool me say, because Lovely, e dey give money, you come dey call me all the time. Lovely go run comot. Now once now dey do something, ukpa now dey help person for life. Once I help you for life finish, go. If I help you for life finish, go, no come back again. I no dey like am. E dey provoke me. That means say you dey use me for granted. Frank, come. We go agwana. Na me you wan come dey say, if you dey talk say they do something, go back home, eh? Don't bring it to my side, because the one when I do go back, the something when I do go back to Nigeria, person when I do the something for, eh? My mother, may her soul rest in perfect peace. E don late. If una dey say do something go back home, I don dey reason say the one wey I even do for my mother when my mother dey alive, he die leave the house. He die leave the house. Then what is the meaning say property? Ọmọ no nyagbon. Na dey say he get property. Do you know how many houses when my mama die leave? House wey be say for a present, for a present wey dey alive, when e children build, when e use e eyes take see. But to come reach today, mama no dey there again. If I look the property sometimes, I go say, oh, this life, property na something wey be say you just get a while, you go dey talk. You wey dey talk now, hey, lovely, you no do something, you lovely, you no do something, you lovely, you no do something. You see this house when I show you so, this house when I show you so, I fit just sit die tomorrow now, I go leave that house. Dey do well zuo. You dey craze. They call, they say, oh, lovely. Oh, daddy, the cry just first. Eh, my sister, the time wey dem carry motor go my village that year, the man, una wan, una come, una say una wan come report somebody to person. Una read, una begin to the video where the man dey. Una the man think say he wan see something for una hand. Na im make me hate betrayer. Yes, na im make me hate betrayer. The betrayer, wetin I hate pass for this head na betrayer. Somebody wey e dey betray you right from small pikin, eh? E go still dey betray you, dey go, e no go ever change. If you grow meet, if you come grow meet somebody say, this, you with this person na dey, this person dey betray you all the time, every day, every day, every day. E still grow, e still dey betray you, dey go. Until e go enter grave, e go still dey betray you, dey go. A betrayer is a betrayer. Na im make me say, lovely, say forgiveness is a sin. Now you see some people now, you go get one pikin for family. The way when the pikin be, papa go tell am say, ah, this your wickedness, you don start am. Mama ike nuna mi wickedness. Your mama no wicked, your papa no wicked. This your wickedness. Abeg drop am now. Make you no go use am take grow for the rest of your life. No let lovely bitter o. If lovely bitter, eh, everybody wey e dey follow me, I go discharge all of them the same time. That is me. If lovely don vex, Ezemehin, eh, River. If one person offend River, say na 50 people dey there because of that one person, eh, the River go kill the 50 people. Jonah. Uzuo, we ma eba hwa e ya gbe e. We ma mi hwa e River. Na only one person go dey inside that bus wey be say e carry evil. Because of that one person, Okwa e go kill all of them. Uzuo, Ebomehin, Eze, Eze Amohu, almost Igbolan, Okwe come down. Now be, if River dey vex, say you offend am, e vex, you must use one person take do sacrifice before he die, before he calm down. One person must die for his case. You dey craze. Lovely no dey forgive. May forgive, may go forgive. Don't, why they say that lovely no dey forgive? I don't know you people. Many people when they watch me, I don't know you. Since when I dey Facebook now, una know say lovely no dey forgive. If you see me for ground, say I don't know you now, you know me, we become friend. You yourself go talk say, again, the time when I dey watch this woman for live video, this woman talk say no dey forgive o. You go know how to work with me. Even my friend talk say, if Lovely even say he no dey quarrel again, Lovely cannot continue that her play again. I go reduce am. If I dey come your house, say na every day I dey come your house, eh? E go be once in a month. From once in a month, who be this? Hold on first, come. No, na hold on first. I wan quick receive the call. Na somebody just call me because that my friend get wetin we dey do. I must pick that call. You know? Frank Victor no get wetin take finish me. William, wetin? You no go draw me come meet Frank Victor. William, if you are still here, let me show you what I'm showing Frank Victor. He say, I dey abroad. They talk for there. I no do something back home. I pray. Now they show Frank Victor so. I wan tell Frank Victor say, na because of I no dey forgive. Na im make that area be like that. Because a Lovely no get forgiveness heart. Na im make you see that area be like that. One, wetin dem dey call you, Will. One, that compound na my grandfather compound. No be me be the person wey e wan do that house. My grandfather get children. He get children, you know. Who be this wey dey call me? My grandfather get children, right? When they wan repair their house. How can my grandfather get children? Wey be say they still young to repair their grandfather house. Na me wan come go repair my grandfather house because say I dey Europe. E no get wetin e talk. Wait first. Who be this? Who dey call me so? I'll call you back. See, William, you wey dey talk. I can't clear because Frank fit say he dey inside house, say he no go fit build house, he no fit buy land. I wan come clear in memory say if he dey feel say people wey dey house say dem no dey build house, he dey lie. Many guys dem dey inside house say before they get paper, they don already get house. Oh well, my brother, you go say the time when I dey inside house say I no pay house rent, my house rent. When I dey hustle, the money when I hustle, na I take build this house. Dey that Germany there. Some boys dey, they no go even want make they drive them comot for inside camp because they no dey pay house rent. They go go hustle for outside. They go use am make money build house. Na how they clear am for am say Frank Victor, he no come do anything. Well, you know, none of una, me I dey talk, and none of live video presenter wey be say he go come out, he go say, well, I no wan talk about live video presenter here. I wan come clear issue for am. William Cope, abi wetin? See am. I dey clear am for Frank Victor say, Frank Victor, see am. You see this house? Na Lovely na e get am. No be by mouth. Menyo wana. I wan wey nya. You see am? You see this house? This house, eh? E don tey. You see am? You see the house? You see am? If anything happen for this house, they go say, "Mama, see am, see this house o." They go still renovate am. See am? You know, see sand wey dey there. Na when they take dey renovate am, na e be this one. Any kpeke, I go say, no problem. Anything dey there, they go renovate am. Frank, see the house. You see am? You see the house? Na Lovely o. Abi wan may I open am for you finish? See am? You don see my car where dem dey park car? See am? You see am? Frank, come see. Stay there, they say, Lovely, you dey for Holland, dey talk pra, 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 pra. All your mates come Europe, come do ashawo. You no come do ashawo. I no come Europe, come do ashawo, want to build house. No be ashawo money, no be as I still dey now, eh? I still get project when I dey do now. No be ashawo money, no be I take dey do am. You dey craze. I mean, we think they come dey shout. This house nobody dey, eh? May I show you? Frank Victor, na you I will show. I dey show you because Gbema ran well. You want to go? Okay. Can you quick just buy energy for me? Money is in my purse. Where I even put my purse? I think I have it in my room. Two. You buy, yeah, two energy drink. Say, na Lovely, Frank finish. Frank don finish me. Iko eko. Iko eko. Me fit use vaccination take spoil something. I fit use vaccination take spoil something. Iko eko. Where we na Iko eko, are? See am, Frank. Iko eko, iko eko, show one are one. Owaro pairo. See am. You see? Iyeke. I be this one. I dey show you Frank, come. I dey boast. If you make me angry now, I will show you the one wey be say e dey this year. Hey, Frank, make I release am for you. When I come Facebook, come dey lie. Now first, say I no dey forgive. A Lovely forgive. I wanna take Facebook. A Lovely, a Lovely, a Lovely, a Lovely, a Lovely no dey forgive. Where I dey open am for you, dey go. I'm going to clear you. You know why I dey clear your brain now? I dey clear your brain. Make you for know say people wey e use chair sit down for live video dey shout, brrr, most of them, they get house. You know? Yeah, iko eko. See am, we ma be bo wa na we ma e lie we bo. We ma e mu egbe we ya lie we bo. You never even dream say Lapaduza road go open. Yeah, iko eko. Unforgiving heart. I dey show you wetin unforgiving heart dey do. Me, you see some people, here wey now this person, this person no dey forgive. Why God dey bless am? Na be God, when God dey before he come send Jesus Christ come, eh? When Jesus Christ come die for our sin, God no dey forgive. No matter how you go do am reach, he no dey forgive. He must quick and destroy you before he go repair. If God want to repair, he must destroy people wey no good comot. You dey call, dey call. I wan clear your brain. If your this thing dirty, your playhead dirty, I wan clear am this evening. Make no come dey make wa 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 for Facebook. I want to clear your playhead. If you sit down for there, dey say, "Lovely, oh, that one wey dey this year, that one wey dey this year," you dey craze. See television when I dey look, this television big one. More na see this one, no be dey here before. We dey I collect this one. I collect this one last month. You know how much I take carry this television? This television is close to 1,000 euro. Wetin say if I wan give that money, make dem take dey chop. Wetin say I no fit do am. The one when I first get dey up. You dey craze. I use money for myself. Or you can't hear me, yo. Mama say, "Owiwe, anything when you hungry you for this life, chop am." Anything when you hungry you, anything when you like, when your mind dey, when you know say na e dey give you joy, do am. Don't let anybody to seize your joy. When mama was getting old, 'cause mama na nice mother. I dey play, I dey clear your, I dey use this thing take dey clear your brain, no. Time, I dey clear you. You know why I dey clear you, Frank? It's like your playhead, eh? E dirty. I dey clear am comot, eh? Make you for know say, Lovely, when you come talk to Lovely, eh? E plan something for house. If I say another one now, make I bring am come, eh? I will just carry am come out. But I no go burst am. I no go burst am. I will just clear, carry am come out. I no go open that one. I will just say, "See am." I no dey show something wey no be my own. Ugbeua. Na your record. Now I wan clear your this thing, your playhead. Your playhead dirty. Oh my, I don talk say go house. Say, "Make ya write see." I no get time for nyama nyama. I focus on wetin I dey do. You dey craze. Na your playhead now dey clear o. See am, I dey clear your playhead. See am. The day when I reach Nigeria, na this area now I go stay. If I dey village, na here I go stay. If I dey Benin, I no be this. I no carry this house for Benin for head now. I no carry this house for head go Benin. Even if I carry this house for head now go Benin, go. If I reach Benin, where I wan put am? If I reach Benin, I will still show you another one. May I come play? May I play something for you? Dey craze. Ozuoa. I dey make you because it's like you are confused. You know say when people confuse sometimes, eh, they don't know wetin people take pass. They be like say your head go make gbo because over depression dey worry you. I dey clear your play system for your head. You know say this head when you dey see so, eh, e get recording. The recording wey dey your head, eh, I dey clean am. I dey clean your recording so that make you wake up, stand as a man. Oh, well, Lovely. Go wa, go wa, go wa, see house. You dey gaga. Go wa, me nya, eh, oh, ma ve, eh, may I clear am for you. I just want to use this house to wake you up. Lovely the baddest. You supposed to sit down for Facebook, say, "Lovely, you are the baddest." The barrister wey you say you be, you true true be the barrister. Na that one you supposed to talk. You know, see that day, na yesterday, I say, "Mama Gladys, go and give me kudos. Mama Gladys, give me kudos." You know, I no just want come. I dey for that Facebook. Na truth. Eh? Na truth. Now una talk say make we come talk for Facebook. I come. Even the last video wey I do, na truth wey I dey talk before. Na I still talk for the live video wey I do. I don't know wetin dey make una dey go gaga. Hey, lovely, lovely, lovely. You dey talk say maybe wetin dey talk say this thing. Frank, I dey always dey talk am for Facebook say I am not in any group. Nothing happen. I don't know why you dey fool yourself. Anyway, mama me wherever say the Frank na fulegbe. Ona we kata we Facebook were any group. If A do something, I go give am to A. If B do something, I go give am to B. If C do something, I go give am to C. Even the last video wey I do now, I still do that live video. The last video wey I do when Facebook come blow, I still clear air. Even when people wey call me say, "Mama," anybody wey like dey say, "Lovely, lovely, lovely, lovely," no come out for the gay. Me ladian. But I just want to let Frank know say he sit down for there dey waste time. Your this thing, your memory, your recording, your brain recording, eh? E dirty dey. I wan help you clean am with this house wey I dey show you so. Frank, come here. Omozuo wekin na. Where my where na? Omozuo. Now you be. I want to clean that your think. Your faculty wey be say, you know say your faculty dey inside your brain. That is your focus, your faculty. Your focus wey dey your head, eh? E don dirty. I dey use this house now take dey clean am for you. I wan show you reality because you no know reality, na fake. Na im you dey see for Facebook. Reality now dey tell you so. I wan clean that your focus wey be say you suppose to focus very well, know what you suppose to do in your life. You refuse to focus to your destiny. Because I see say the cassette wey dey play for inside your head, the tape, eh, e get dirty. You know say that year when you dey house, if you put cassette for inside your tape, you go dey say, you go say this playhead don dirty. Na the playhead wey dey your head so, now dey use this house take dey clean. The barrister himself. Omi amewe nature, you are crazy. The playhead wey dey your head so wey dirty, lovely dey wipe am out. Anybody wey wan carry this video, write am for there say the barrister say he come use house take clean your playhead, your playhead wey dey your head wey dirty. There sit down, you go carry lovely father house, the woman you know where. Na today the woman do am. Na today the woman do am. The woman wey he carry the hair, when he go carry the house come. I no go fit. Okay, na the second side the day. I for tell you say the compound wey he enter, eh? The compound wey he enter, he sick am for over 3 months. Grace come dey house, he come sick. All him leg come bone, come pee. Because where he go put leg? Na great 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 grandfather na dem get that compound. My great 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 grandfather wey dey there, they give am punishment. He sick am, he be wan die. All him leg pee. Grace no tell you. Wey come come Facebook, wey come dey say, "See oh," they say barrister say he no well oh. Wey true true come show himself. People come talk say, "Hey, barrister no lie na." Barrister say you don dey rotty. True true, barrister no lie, and you come true true show us say you dey rotty. Ah, see me see wahala wey get boy wey get father. Na him make some people clear for me say iya ma on a lovely him. Because it's as e make dugu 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 dugu. Iya ya ni iya ya ni iya ya tewo wa ni iya ya. They regret it. All of them wey they say, "Grace, grace, grace," they regret am. To today they still dey regret am. Even the second one wey dey Spain, he say lovely, eh? Lovely is the most wicked person in Isha as a whole. Say lovely bad. I dey play this one to you. Lovett, Lovett Edokpolo. He talk am for a live video. He say Lovett for the whole Isha as a whole. Say na Lovett, na lovely, na him wicked pass, na him bad pass. Because wetin they see for my case, they enter house. If you press me, eh? If you press me, when I go bite you, eh? my venom, eh? I go make sure say I put am for your body. Before people go come rescue you, you don die be that. Don't let me, no, no, I no wan face you. You know why I no wan face you? Because I don look you right from time. Dey look you say, "Ereruwe magba, you are full of alcohol." And you gbuwe, your mate out there busy. Go to Germany. All the old boys wey dey Germany, all of them are de lo towedo. The place wey be say I dey plant my house now for Benin. Do you know how many boys from Germany dey go buy land for there? Because the Ojo wey sell the land for there, with the Ojo wey, e still dey there. Oh, wey e wa do ade lo towe one. Stay there. They make ground no even dey there again. Land no even dey there again now. All the old land wey dey there, e don finish. Say yeah, I dey play your record, I dey clear your memory card for head because your memory card dirty. Now in this house, I no fit see you now say I go use alcohol put am, take clean am. You know say that year if you dey play tape, na go dey make you say, "Ah, this play head don dirty." You go use alcohol, you use am take clean am. When you don clean am, you go come play. I dey use this thing take dey bring your sense back to life. Now they use this house take dey do you so. Ogbe o. Wetin you dey talk? I come Facebook. Now the truth of the matter now come talk. Even this live video when I do last, people tell me say, "Mama, the truth when you dey talk for the rest since, now you still talk for here." Why be say that they say lovely, oh, lovely, oh, lovely, lovely? Mona go look, I'm gonna sit down look the video where I no be biased person. If you dey do well, eh? If you do well, I go still judge you say what you do for here, you do am good. If you do bad, this same me, I go still use am take judge you bad. If I dey eat for the same plate with you, eh? Say I dey work for the same plate with you. If somebody come and say, "See wetin you do," not start say because lovely dey eat for the same plate with you. I go tell you say wetin you do this person no good. If you like, carry the plate comot for ground. If you carry the plate comot for ground, the one when I eat before, I go chook am for my throat, I go vomit am out. That is lovely. You don't play with me. Uzuoa. I tell say lovely, lovely. See am. Na oh, say person don dey forgive. Na im make you see that area when you see. I forgive. You know say a lovely man can forgive. Well, area no where me, well, me area because a lovely man can forgive. Hey, Frankie, there say, Frankie, there. This my house. This my building. You see? This my building. You see it? Okay. I still get work when I want work for this house now. I don dey this house. This house now, yes. I dey work for the house. They still come say, "Mama, see am o." The other day now, they call me. They say, "Mama," I say, eh, say e get things when they want change for the house. So I say, "Okay, no wahala." I still dey maintain the house for ground. Money when I still take dey maintain this house, eh? E reach me take dey buy bag of cement, e take dey do another house. Because I wey yan wa, eh? Who are maintain, eh? The people wey be say the time when I build this house, they still build their house that time. Almost all of their house now don spoil, but I still dey maintain, you know, because I still get other things when I dey put my money, but I still dey maintain. Osho mi gborere. If I lose sometimes, I will say, "Man, yeah, 500 euro, yeah, the ticket." I dey waka up and down dey go. That 500 euro, I will put am for something wey be say when my children don grow, if I dey go Nigeria, eh, I go put cloth for my luggage. I'll just go there, go relax for my house. If na 1 month I wan spend, I'll spend 1 month for house. I'll come back. I dey plan my future down. If na this village now I wan stay, eh? Na this house now I go stay for this village. No be mouth. If na Benin now I wan stay, Iwa yemi owala we Benin. I no reach Benin, reach Edo State, go dey rent house. Me when come for abroad, I dey craze. I come reach Ishan, I go rent house. Unless if I reach Ishan, say I rent house, you go know say no be my community, no be I base put. Once na my community I base put, whatever ni. Now I come dey clear your system. Let me clear your brain because your faculty, eh? E dey waste away for Facebook there. Yes, I dey clear brain o. I no just dey show am because people don first see the house. My people, una never first see, una don first see. I dey use am take dey clear e this thing, e recording, e Plate recording wey dirty, now dey play. We have to let this boy to know that he dey frustrate himself for Facebook. I did video the other time, say, "Frank, leave women alone. Go and make money. You are wasting time. You are wasting time because of women. Women, they are wasting your time." How many people wey you see for Facebook, Okpia, Ogwa Yaga Tota, Ogwa tell ihwo, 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 and ihwo nu we guguan. Iya make enefo. Ogo, igbiage ya ya make igo. Awege nya, a okoko ne ku iwu wewe. Money no dey talk wetin where they forget am. Some people now, they go dey spend ritualist money. Money now dey say, "This money wey dey spray now, na ritualist o, na ritualist o." No. All the time you are saying, "I want to talk to this person today," oho no. "I want to talk to another live video presenter," oho no. When me with you get problem for this Facebook, I no get problem with say you get problem with somebody. No. When I get problem with you, even before they go put you that time, they say you be the social media president. I tell them say, "Oh, Omozuo wa mo social media president na." As my sister wan talk, my lovely sister. Oh, where nya oh. He say, "Ah, Ivy when this thing, Ivie." Ivie say, "Ah, Mama Lovely first tell me say this, Mama Lovely no accept this guy one day. Say this guy na fool. I no accept you one day." Instead of her to advise this guy, say, "Go and make money the way your mate is making it." Una dey give am social media president. I talk say, "No good. Make e go make money. Make e comot for Facebook." You dey insult social media president, well, why, wey dem dey call her, Ibizugbe. In the morning, Ibizugbe go comot for house, e go go work. You go dey live video. Okay, let's say at the end of the years, let us come and show what we achieve. What are you going to achieve, Frank? The other day, I waka come meet and say, they say, "Ibizugbe, Ibizugbe, Ibizugbe." Now say, the Ibizugbe you are talking to, Ibizugbe wa na your worry baba na ori winner. How can somebody no ring winner where you tell me with live video? Wa te Frank re Omozuo. Ibizugbe, Ibizugbe, Ibizugbe. I think na John be there, I no remember again. Ibizugbe, Ibizugbe. Now say, "Oh my God, this guy, are you kidding?" Ibizugbe go work. You just sit down for Facebook, they say Ibizugbe, month go end. Eh? Salary, makan. E winner ni Ibizugbe winner. Eh? Ibizugbe dey receive more than 3,000 euro. The work wey Ibizugbe dey work. Because na construction na e dey do. E dey receive more than 3,000 euro. When I dey, me na 200 euro wa duro. 200 euro ni Ibizugbe ya de lo hwe before month to end. Arienugwe wa duro house. Look at the comment that he make there. You know, he want to favor himself. Guy, let me tell you. You said that if guy, he go say we bo, iya ma, iya, how you take talk am? Boy, I tell you, oh, I for bring am come here, I come play your nonsense for you. Say they're supposed to build house. Say, even he say, guys dey Aduro house. Women dey Aduro house that year. They build house. Guys dey Aduro house. Now, they still dey build house. You want to say, because Aduro house, now you dey. Frank, let me remind you, there is some guys in Aduro house. Why those guys say they use chair sit down for Aduro house? Because they no dey pay house rent. They dey hustle for outside. They dey go hustle, and hustle, and go back to Aduro. Hustle. Before Saoba don blessing Ariebe ni, iya won wane. Iya wege nya guy, the time when I dey Aduro, I dey go hustle for street o. Now people come to say, "Ah, ah, this boy wey dey Aduro that day, they don give am paper. He go house o." Owa no wa, owa bo wa. Iya we, yes. This, what they call am o, this place wey be say they no dey too accept Aduro for there, but they can keep you. Sweden. Guys go Sweden that year. They don go chop Aduro for them to hustle for Sweden. No be say they go there say na Sweden wan give them paper. Even from different, different, most of Igbo guys wey dey here, they go go seize this because there is no way they can rent house for there. They go go there, they go go seek asylum. Let me burst am for you if you never understand. Since you know your record, e don decay. Let me wipe it out. Frank Omozuo, Baba wey dey cry. They come go Sweden. They say they do am till today. Na till today, now they remember una history. If they reach Sweden, they go go put hand down because they dey find where they wan stay, make they for go dey hustle for street. Even sef, Sweden come know say these people, they no care for document. Na something na they come sell. That thing wey they dey throw away for street, na they come sell. Sweden people come dey know. They no come dey accept again. They no come dey accept again. In our Araduro house, our Sereni Akanya also in our life street because things they set twins, set things for Sweden well well. One of our when our ya here Italy. You know, people for here in Amune Sweden, ya here Sweden. People just go to Sweden, in have your boy to. Ni amieke ni avie, ni aya we business. If you read the time when they want go hustle, they'll go hustle, they'll come back. They not go Sweden, go say na document, now they go find for there. No! Because those people, they get documents. They just go there, make they see where they sleep. Because Sweden na place wey tight. Come Facebook, they do biri, biri, biri. Your mate, they make outside there. Lovely, they give you advice now. If you no still take am, all they go, eh? You go see for your head, you see, they say, "Oh, oh, lovely wagon, we go there, yo, ima, eh." We still dey this Facebook. Frank, you are younger total. The day when I go reach Nigeria, now you, I will first go say, "Frank, come and drink with me. I dey my bunk." Let me clear your card. It's like the recording wey dey your face, your head, your recording for your head, eh? It's not working well. E get one person say, "Mama," say, he say e get one live video when Frank do, Frank say he dey pick word for my live video. I say, "Yes." Pick the word and use it to repair your life. I say, he thought that way. He say, "But he insult you o." I say, "No problem. Frank insult no get wetin dey do me." He say, "But at the end of the day," he say, "she dey pick sense for my live video." The sense wey you dey pick for my live video, Frank, you better use am now before it will be too late. You no see am, no invite am come. Na village house now dey show you so. Make you go use am take do live video back, say Lovely, when he say forgiveness is a sin. Lovely no dey true true forgive. Na that couple I wanna go that day, and now I will know say Lovely no dey forgive. Agbera. Lovely dey forgive. The Chris. Wait, may I play am for you? Oh, well, Lovely, yeah, Lovely, Lovely. I tell her say I dey forgive. May forgive, eh? Go and forgive, eh? Yeah, Frank. Wait, e don too go. You get the way when I take zoom, all the way, Mama, the way when you take zoom this house that day, you make me come dey say, me I come go Nigeria, go the place. I say, "Don't worry, you go there." Yeah, as I bring her come out, Frank. Now they begin to dey say, "Hey, Lovely, oh, hey, hey, Lovely, oh, the akpe man, eh." Wey bowa, wey like wey bowa. Tu wey wey ti me don hu ha wey bowa. See am. Frank, you see am? I beg you, Frank, enter house. Enter house. Where you, where you dey, you don wear. Me wey do live video that year, I tell them say, "Don't tell Lovely, make Lovely come build house." Na renovate, we dey renovate house now. Uzuoa. I tell Lovely, ah, fla, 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 fla. Lovely, ah, fla, fla, fla. See the one, here we no gay. Who work with this red one? I'm mama this so. You see, ah? Let me shock una the last shocking. Eh? My brother, my Iye me no gay, one ye. Ah, what mama dey do for inside Ogodo? I dey craze when mama go dey Ogodo. When I might tell my senior brother, my senior brother say, I first take permission because I don't want to dey offend my people. I don't want make them come and say, "Lovely, what you dey do?" I tell my senior brother say, "Me, I wan go show them o." Then they laugh me say I don't get. My brother say, "Ee, ah, Go show them, even my brother sef, that one, if you dey say you dey do gaga, my brother no get time to do gaga. Go where gbole kwa my and show them, make you live there. And my brother say, since they need am, go show them. No be life you dey do. He say, yeah, he say, since you no dey disgrace yourself, you no dey naked for there. You dey analyze. Even my brother say, where they have one, you dey analyze. Go there, go show them. Ugbeoa, Uzuoa. You dey quacka. Tu e quacka. Oh, well, lovely. Ugbeoa. Eh? Oh, atane, mo ma bi e ko, me tane mo, I no dey talk. Me gbagba me. See, this one, you see this one? Na my junior brother, na he still build that one for mama. Make you see say, Mama Doyo, my junior brother, when he dey London, if you don see me now, you go say, "Sister, wa, sister, wow." See, you see, na my junior brother, na he build this one for mama. Why do this here for come? See, you see how this house surplus. Ugbeoa. Awa talemo. Anapo wa only where you wa here to where money we do we na three bedroom flat in my boy. We ni gbo yo pa boss here. Ma we boss here o. May I come show una the second stair? See am. See where na this house na mama dey. See am. Na only people wey dey control this house, so na mama grandchildren na dey control house so. Person wey dey video am na mama grand pikin na dey video am. See am. Frank, I dey burst your brain o, or na me I dey talk true. This one na my junior brother, na he still build am for mama. See am, my junior brother wey dey London, na he build this one for mama. You see am? Oh, if I see this house, yeah, yeah, Mama, may your soul rest in perfect peace. Mama, mama go dey enjoy now. If na mama dey alive now, mama go say, "Obi me, iya we we me mi rock pa me we, give me the camera, me I video am, una see me o." Mama, he trade Onitsha market. And mama is from Igbo. See am? Na this building na mama dey. I dey, this one no be me do this one. I no dey lie. Na my brother do this one for mama. That blue one, na me still do am. Ugbeoa. Na mama grand pikin, na he dey do this video so. See, I dey open am for you. If you still need another one, I go still tell am say go video am. You go still come open am for una. See am? Ugbe. Awe, only way gbo, awe, Ikweko. Ewa ti Ikweko. Frank, come and clear your memory card. Who dey fire? Who wan stay house? House dey. See am? I only do am for you, Frank. You know why I do this thing for you, Frank? I want to do this thing to wake you up. I want this to wake you up. See am? You come dey tear bomb me. My brother, na he get, my junior brother, na he get this one. And my junior brother, he still get house for Benin. Get house for Benin. My junior brother, this I be your mate. How far gbe? And my junior brother, na he build that one for mama. Maybe you with my junior brother now be the same age. You don build house for your papa. Na my junior brother, na he do that one for my mama. That one na my junior brother. Oh, this blue one na my own. You don see am? You see the way. You see am? You see? Where, Frank, you see am? You see am? I don clear your memory card. You see the way when I take clear your memory card wey dirty, I don wipe am. Yeah? Nonsense. Abeg, you say ba poor. I give you this. Do you know why I show you this house? Frank, I show you this house. I dey follow you quarrel. I know say you dey here. E get wetin you talk. You say, Lovely no fit take care of Ipale. Frank, as I show you this house now, na there you go true true know say Lovely, e bad. E get one person call me say, "Lovely," I say, "You be the baddest." Say na Facebook now for know you. You bad. You dey always tell people say make dem no come across you. I say yes. He say, "I understand you more than any other thing." I bad o. Na e be say my heart, na e be say anywhere when I go, eh? If e say na inside fire, I go come out because why? They cross my heart. You are crossing a hearty man. Frank, I don tell you something. I don wipe your brain. I don wipe your memory card. Go back to live video. Go tell them for live video say no be money Lovely no see take care of that family when they go that day. Na because of, may forgive or a no. Na because say Lovely no dey forgive. I no dey do that thing because of that man. I dey do that thing because of the person wey the man follow dey. I wish other my brothers and sisters, because of the woman wey dey that man house, na im make that man dey suffer. E dey for this life, no be say mouth. When they go record am, wetin e talk? He say children no dey take care of am. Wetin he talk? He say e children. He no say Lovely. He no mention only my name, say Lovely. He say, I dey, you know wetin, I be no wan analyze that video. I wan analyze am now. When Grace video am, he tell Grace say e children no dey take care of am. He no mention my name, say Lovely no dey take care of am. Because why? I no get papa. My father wey take care of me is late. My adopted father is late. May his soul rest in perfect peace. You see? My adopted father is late. May his soul rest in perfect peace. I'm adopted child. When my adopted child make it, why, yeah, so with Facebook. I be adopted child, confirm one. People wey dey adopt me, he am poor, he am rich, they rich. Uzuoa. Father, mama, mama, eh? Oma poor, he am rich. Mama no poor, he am rich. Ugbeoa. Do you know that? Do you know that, eh? Through the way wey be say, you too good for this life. Your goodness go dey stay people dey go. I go say, "Osalobua, may your goodness stay me o." If person say, "But my goodness will stay you," Jesus name, go say amen, because he see say you dey see, and you dey true true good. My purse, check inside my bag. E dey there. Where I keep my purse o? Na im make me no dey keep something o. Wait, I wan go find am. That is why I don't keep something. If I keep something, I don't remember why I keep it. The other day now, when I dey clean house, my people ask, know how much I see for inside house? 300 euro. I know say I keep that money, but I don't know where I come keep am again. 300 euro now I see for inside house. This my purse now. You people should wait first. May I check? I don't know where I keep that purse. I don't know. Okay, you don't see am now? See am. I keep it inside where I put pint, because when I dey arrange my pint yesterday, my son come go buy something for me. As he come now, he come bring change. You see, he come bring change. Wetin I say now, as he bring am, let me take. As he bring am, me I just put the pint for inside. As I reach there now, I can't just know where e dey. For this house sometimes I dey waka come meet money o, because me, I don't know how to hide something. There is this thing there, 10 euro, no carry the big one, because make coins no full there. You know? Anywhere I am, where, ah, Frank, I don show you house. I don show you. You see, huh? As I take dey this Europe, some women still dey Europe wey be say they get house like that. The house, e dey waste. Yeah, well, go waste it ever. No let person, if person do you something, people go dey say, "I dey forgive, I dey forgive, I dey forgive, I dey forgive, I dey forgive." That house, eh? If I want do that house because of my grandfather, eh? If I carry 200,000 go that house, they don't do any go 200,000. How much be 200,000? Inigo. How much be 200,000? Well, Lovely, they now me people dey give for Facebook where you dey so. People dey give me money, say, "Mama, for your foundation, take, for foundation, your group people, take money, take help them." That money, I can take it to go and give it to go and use it to repair that house. People go, who wan come tell them say I no give people? The other day, one of my good person, me kwa toore, me toore. He said, "Mama, no mention my name." I said, "No." Ekwe, or anytime. The other day, I wake up, I see alert for my phone. He give me 58,000. Well, mommy, my sister say, eh? He say, "Put am for this." When they show up, una know this life, eh? This life na be say, why are Facebook we bani, why are telling me? Una go just dey talk bra, kra, kro, kra, kra. Me kwa did your me kra, kro, kro, kro. Wetin, eh? Na wetin I take store in number. My good friend. Na take store in number. My good friend. See am, lovely no dey lie. Me gwa tori. I don't lie. See am. I no want make detail go show. I want to do am now. Na God, more help me tell the girl say na God go bless am. You know how many times this girl don give me money? You know how many times? The other day when we talk of that hand, that girl still give me money. Na one thing, na the girl say, "Mama, anytime wey you dey do, I will dey help you." This life, eh? If you help somebody, tomorrow, eh, that person, na the place wey dem for help that person, the person go remember say, "Ah, when I dey this also place, these people help me." If you come for that place, eh, because of that person wey dem help for that place, eh, you go come use am take bless another person. Wait, stay for Facebook there. You think say if I, money wey I dey collect, I dey give am to people wey be say yes. If I be wicked person, I go tell them say dem give me money. See am. Well, girl, yeah. See am. Wait, make I amount. You see am? See am? Amount. You see am? Lovely no dey lie. Stay there, dey shout. Amount, see am? 58,000. See am? 400 naira. This 58,000 wey dey see so, eh, if I wan carry am enter that house, how much to change zinc of house? Iwa change, eh. Bambana, bambana, Frank, I just, this money, I just say this money. This money wey dey see so, eh, that you again, eh, say vaccination. Yeah, I said the 50,000. I no go even give am to the person wey una meet for that house. No. The people wey una meet for that house, I no go give the money to those people. I go tell my mama grandchildren say, "Make una carry big killer, give am this money. Make una go that house, make una go change that roof." He go sit down, he go use chair sit down for in front of his house. I go dey change the roof for am. Lovely go fit do am. I no dey boast. E get one guy wey call me. The guy say, "Mama, I don find you for almost how many years?" He say, when he see me for Facebook, he say, "Ah, this one be like Mama Lovely. This one be like Mama Lovely." I come, now he go, he say, he come send message for me. He send message for me. He come say, "Please, can you call me?" I come call am. He say, "Ah, abeg, madam, e get one woman wey I dey find, don tey. E resemble you o. Abeg, you first stay IT?" I say, "Yes." He say, "You get three children?" I say, "Yes." He say, "Ah, Mama Lovely." I say, "Eh?" He say, "Ah, Mama, you no go remember me again." He say that year, I take am like my brother. When the guy wan enter business, na my children papa, na him put am for business. Na my children papa put am for business. Say, "Ah, where or why?" He say, "I see am, e don tey o. For how many years now? When I comot for IT, almost how many years now?" He say, "Na God go bless you, bless your children." He say that time, he say, "Una show am way." Come Facebook for here, your mate, your, me no be live video, they start to dey call me mama. Live video, I'm not even Mama Lovely. Now one person wey know me for ground. Now he call you one day, say, "Mama, how you dey now?" Now people just say, "Mama, mama, mama." People begin to dey call me Mama Lovely. I no put am for my wall, say my name na Mama Lovely. No, na live video caller that year. Now he call him say, "Mama Lovely, good evening." Through there, now people come dey call me Mama Lovely. When people can say that they call her Mama Lovely, that they call her Mama Lovely. Percy, ni Mary yo bona. Now he call me, say, "Mama, how you dey?" Through there, everybody come dey call me mama for live video. Na think say na ground, na dem dey call me mama. Because una enter Facebook for there, follow. Na the spare time, na dey take follow una play. Do you know how old is my child, Frank? Frank, I'm a mother. That is why I told you, leave these women alone. Because ihe no ri hwe ma me gbe ya mwe bo gbu e. Their cause is not good. If you like, say you go do live video just now, say you dey insult me. I don't take your insult as anything. I don dey look you say maybe you just like, you fit senior my mama last born. I just come that day, I give you respect. I advise you say, Frank, leave this thing. Go find wetin you use your life take do. You come live video, dey say, "Lovely, Uzuo, Lovely, Adema." Iwa gbe ma we gba hiya. My junior brother, when I senior, when he dey London, you see that red house, when he dey inside that compound, when they use paint, take paint. Eh? Oh, when he jeme, na he do am for mama. Make you take know, say, me with you, my iwa gbe, we are not age mates. If you dey insult people, you mind the way you insult me. I no dey insult you, but I dey always dey give you advice. That red one wey dem show round just now, na my blood brother. Na he do that one for my mother. Na inside that house, na my mama dey. For your mind tell you say a Lovely red wey bo or suffer. May red wey bo may suffer. A Nigeria may hear na suffer. I will say I no even build house sef, say I no get house. If I reach Nigeria, I get house when I wan stay. Na two brothers na I get for abroad. Two brothers. The one wey senior me with the one wey I senior. Na he dey abroad. Uzuoa. Ugbeoa. Come here, come dey make shi, shi, shi. Uzuoa. My senior brother, he get his own house. My senior sister, he get his own house. The second one, he get his own house. Osalobla blessed family man. Business, they are business people. Ugbeo, I call you, come dey say, "Lovely, Lovely." You reach, you feel say if I reach Nigeria, na that house wey dem show that day for that village, na there like Lovely wan carry his bag enter. I pray, oh, Frank, I pray. Say you see, say if I reach there, if I reach there, say if I reach that house, na car go carry me go there. Things wey I buy, I go drop am for there. Wetin I go drop for there na food. I go drop food for there, give money, comot for there. That is why I say betrayer is a betrayer. Frank, if una dey do live video sometimes, una no know how to analyze. Una dey come dey use something take dey laugh person. At the end of the day, the person wey una dey laugh, e better pass una. If you be real omonowa, Frank, you yourself, you don use chair sit down look me say, "Lovely, emi die." Lovely no dey stingy. When you go see somebody who come where, you go sef go talk say, "Na something na im make Lovely no do something go do for this house." Else say Lovely man me go. No be say Lovely man me go. Na something na im make Lovely no do something. And one, that my grandfather house. I fit just go do am today because say na my grandfather house. But if I no still do am, emi ra me kian, emi grandfather me, o kian gbi me because a grandfather me, o ege nya, o ma heki me. You know, no be me be the person wey wan repair his house. He get children. Do you think that only the man wey meet for that compound that day? Una think say na only that man na him my grandfather born? My grandfather, do you know how many they be? They abandon their grandfather house. Eje, when can me na ze eje a? My grand pikin for my grandfather. You know where they say me, if we where are you down? Iya where there igbo kian me ye oye ri ore. Iya fian wu. They'll say, "Okay, you want to tell us say na you can't get money pass." Abi you no know say the children of my grandfather, you no know say that house, they no see am say e don dey bend. They tell you say na only my father na him get that house. You dey craze. Why una no dey reason now? Sometimes una, if una wan come, una wan come talk say una wan come laugh person. And wetin una wan take laugh person, e no make sense. Thank God you say that house na old house. Oh, why ni Oweken? That house wey you dey see so no be Oweken. Na the kitchen wey e dey, na e be Oweken. That house na block house, Oweken. Amadole ya nyano kwafu ne, ya jano, they don't break. The children of my grandfather, they see the house, they abandon am. If I send, I no just want to dey talk. My pale, e dey send picture come give me. He may send a picture. Frank, you know wetin I go do, eh? I will say, eh, I get your WhatsApp. My pale, he send a picture no re, he send do everywhere. You yourself go talk say, ah, okpe ni ya we oro sanwo wana. No be be this one. You say no be the man wey dem say he dey this yeye house. Na him lovely send picture come for me so. If you dare me now, I go go take your WhatsApp, eh? My pale, eh? I go send the picture come for you. Make you see as people take dey do bebe here. I no dey like people wey dey do bebe here. Somebody say he dey house. You no repair house. Every day you go buy cloth, you go wear. The day when they carry the house come out, wetin one man call me, one advance man. Oh well, sister lovely. I say, he say, I senior you well well. Me with you, we no be the same age mate. But when the man wey the video, na that house, na that man for come out. I say, my brother, I know. Oh, when the man fine pass the house wey una video, una for ask say, the money wey this man take dey maintain himself, why you no use am take do the house? You know wetin the man tell me? Oh, well, I senior you well well. He say, my sister, ya fian wu, no go kill yourself because say you dey abroad. Frank, you are a crazy person. If you want to laugh me, you say, lovely, you dey crazy, so lovely, you dey mad though. If you dey talk, I go know say yes, you dey talk. No be na me wan come dey tell am about house. You look me like person wey come abroad, you no ho ho. If I carry bag waka today, say I dey go Nigeria, I no go stay rent. No be by mouth. No be by mouth. Even if say no be Benin I wan sit down, no be I wan sit down. Say na Lagos, na I wan stay. I no go stay rent. I get friends wey get house for Lagos. They'll say, lovely, carry this apartment, dey this apartment. It's good to be loyal. Person, no be something I show to you so. Na something I show to you so. The person wey he say this thing for me, I no know am till today for eye. Na two times, na this person don say, take, put for your foundation. But this money, if I no put am for that foundation now, I chop am. That foundation, all of us wey dey the group, they go know whether they bring money come for me. No. My Benin girlfriend, my Benin friends, when I even know for Facebook, then they say, "Mama, take." I better not mention my name for Facebook. They no need am. Because if you mention their name now, na that name they'll come take dey shout, dey go. Those people wey be say that they help us, we supposed to dey mention their name. But if you come mention another, can say, "You dey help lovely, you dey crazy, no way, blah, blah, blah." Like make they say, "No, Frank, don't let me play the one wey go shokolize you, eh? Me, if you make me vex now, you still dey inside this phone. I will bust am for you." I dey come use una play for Facebook. Tí me you wa cool with Facebook. Uzuoa. Or ati ewu ni adogba gbe ewu ibu. Igbe, they tell you say I come do ashawo for abroad. Na all women wey come abroad, na im come do igbe agia. Uzuoa, you dey craze. I beg you, go find something talk. No get wetin dey talk. Well, I don clear your memory card. It's like you are not normal. You dey craze. Na im make me use this house take clear your memory card. If I carry another one now, say, make I play am for you now, make I take clear am finish, clear. You go enter house for live video. If I don't bring that one, just do am clear. As they dey do am, eh? The person wey dey do am, I talk put, he say, "Barrister, this house na eba no." He go, he talk am for the live video, say, "Barrister Lovely Ikioya, this house na eba no." If you na see my name for there, eh? Frank, you yourself, you don comot for live video. I don't want make you comot for live video. I want make you stay, make you frustrate. The women wey you dey insult, when they come reach Nigeria, ya ga to tell ya where Frank Omozuo, iro wa me o. You don't know, ya where Frank Omozuo, who tell me Facebook, iwaro women. The day I started doing live video for your head, I told you that you should stop insulting women. Who you fight? If woman with woman dey fight, leave them. Who you fight start? You start with Rita. I know say me with Rita, we still pull leg for the same trouser. We be woman, woman. You be man. You finish with Rita. Rita carry you, go throw away you, go use police and take arrest your father. You finish with Rita, you go meet Esther talk show. That is why I come. Now, if you say you see live video presenter, Ekenu when I we say in tie. Eke the way they want come beat you, wan use it get viewers, now that they talk. When I come out, say, Victor, why you dey insult Rita? Why you dey insult all those women? Why you dey Esther Tosho? Why you dey insult them? Now because of you, Esther Tosho, first of all, first carry your husband come out. When I come tell that one, say, why you go carry your husband come out? Your husband come dey do like garage boy. I'm not wrong. I tell you the right thing. Now because of Frank, now if I carry am come out the first time, because before you come carry am come out the second time, now make me come vex for that woman, say, why you go carry your husband come out? Who he first time, he insult Rita. After Rita, he insult Esther. But I do those two things for those people. When you see those people, when Rita wan come out, wan insult me, Rita no talk say, oh, Lovely, if not be that day when Frank dey insult me, eh, you go talk put, say, Frank, why you dey insult these women when they do life? If not, wetin I for do you, I for insult you back. No, they no talk am. Even Esther sef, Esther no even tell, ah, Lovely, if not be that day say Frank dey insult me, insult my husband, you come talk put. If not, I for insult you. Una wey be live video presenter, eh, una come dey do rigade. You talk, I talk, now una dey. No be una own dey come dey arrange issue. Now let me be the live video presenter when you share sit down come talk truth. Even if say I make up and you know say if I wan follow una talk, make saga. I no dey baff. Make wear, make make up. Why I no dey make up? I cannot spend my time to come dey talk about una. I just sit down like that, dey talk. If I wan do my tailoring work, my lawyer work, I go baff. Because I see say una matter, I no get to come spend time for una matter. But if I wan come dance, show my tailoring work, I will paint like onion where Lovely. Lovely wan do his tailoring work. Na him Lovely dey make up. If Lovely no wan do tailoring work, Lovely no dey make up. I tell am say, good commenter, God bless you. You see, huh? The one, this last one now, when he burst Facebook, when they say, Lovely, oh, Lovely, come back, oh, Lovely never come out, oh. I still judge the case as it's supposed to be. Na so I still take judge am. Everybody, everything now, no, never cool down. The woman say, Lovely, you are a peacemaker. He said, this last one when you do, you let people know say you be peacemaker. If una like, una dey shout, dey go, no concern, what can we? Well, Victor, I have cleared your memory because you know the reason why. I mean, I say help you clear am. May you come out now. If you come out, only wetin you want talk now. You say, ah, Lovely, you wicked though. So that house dey that village. Na him the house just dey there. You no fit even carry the house give for that video where you go dey talk. You no fit give that house to that person, make e stay. Now so people when you say, wow, Lovely. I no dey lie. Even when Vera Talk Show dey do live yesterday, four women wey call put for Vera Talk Show. He say wetin dem take like Lovely. Lovely no dey lie. Ekenemeje na him Lovely where truth dey, na him Lovely dey talk. Lovely no dey lie. People dey for there dey say they stand by me, they stand by me, they stand by me. The caller that call for Sister Vera Talk Show, eh? God go bless una. God go bless una. But I no dey do saga again. Yeah, God go bless una. As una stand by me, na so God go still take stand by una. If I dey do live, una wan watch me, una watch me, but I no dey do saga again for say this one talk, I'll go reply am. Why I reply Frank Omozuo? Frank brain dirty. I come help am use this house take clean e brain, make e know say Lovely e get house. Lovely no dey for Facebook dey shout. You know, that is it, Frank. Frank, you don see am now? I don open my code for you. Wetin you do now? Go and regade. Go tell them say the people wey go Lovely house that year, Lovely don carry house come out for that same village. Lovely carry house come out. Talk say Lovely wicked. I no care. No let me. If you carry stone, you use am take break my head. Eh? Before I go fall for ground. Eh? Maybe na your life. If I dey seize my breath, your own go dey follow me. No, I no dey take last o. Na im make me last reach like this for this life. If you too do, okay. I no just wan find trouble again. Get one house wey I be wan show you. Frank, you see am? I think I don open your brain. See am? Whether e be like say you park this thing, a Hummer Jeep. You see am? Frank, get up. Get up, Frank. Go and look for something to do. Hey, good man. Ma alwechi gone, who alwechi gone? Eh? If you dey pack breast, you go dey pack breast. Can't you sit down and say, ah, which kind man be? Which kind man be? When my mate dey out there, dey say, people wey dey Aduro house, even they never build house. Who tell you say people wey dey Aduro house no dey build house? Because of Zuowe Kinya, ya Ladianya, you no go know wetin they go do for street. Anyway. Anyway, mama, me we, those young young guys, every 24 hours they dey come out. Wetin they dey do for outside? I say you no go understand. This one na newcomer that year o. Every small small thing they don dey come. I say you no go understand. When time go reach, you go understand. When you come understand that way, he so he go in and ya balo he buy. He say, ah, na money na dem dey go bring for outside. Every 5 5 minutes they go outside, go dey bring money. Una stay there. When I dey say, God's time is the best. If you don't do according to God's time, there is no way you will get the best, eh? Frank, don't say God's time is the best. If you lie down now, "Oh, God's time is the best." If na woman put you for house, dey make semo for you, that woman, eh? My sister, I beg, free Frank. Uhe is not everything. Frank, when you have money, eh, you go see sweet toto carry. Even if you reach Nigeria, you go see small small children. When you make money, you see small small children, they go dey rush you. Na toto put you for house now, now you just dey misbehave. When your mate dey make money, go take dey fuck toto. Toto put you for house, dey make semo for you. Ha! Oh, Frank. I don't know why they pity for this guy. Why? Come, okay, come Facebook, come dey say lovely. You dey crazy. Where you work, my work back here? I don open record for you. I don blow air for you now. I don clear your memory card. But if I say make I carry the second one now, come here, take clear am for you. You go comot for Facebook where, ah, a lovely no wo or a wo wana. See the one wey first show just now. Now you come still show this one again. No, I no wan show you that one. If I show you that one, you go, you see your Facebook, you go paralyze and you go enter house. You go say, "Lovely, don't tell me sense." I don't come here, come insult you, but I will let you to know that you are wasting your time. This is abroad. Abroad, you are nothing. Me again, ya me, I me na me bitch gone. Pwa, pwa, you were lovely. Oh. Pwa. If I raise my leg up, you raise your leg up. Ma unefo, we don do finish. Eva marry, ti ma igba ogo mo ri eva, we mi nu we je ugba ogo mo. Uri eva e, e drink nu we drink, e drink e 1 euro. E baba no smile, baba no smile. Uvie uwe smile. Hey Frank, you dey cry say dey smile. Come, may I show you where they dey smile. May I make you smile. Let me make, no be smile you wan smile. Let me make you cry. Iwashu eh, is my property. I want wedding and show eh. But that one, the second one, no dey show am. My brother, my brother, no. Because this my sister say, "Oh, where Baba no smile." Come, na me suppose to dey say lovely no smile. Eh, where Baba no smile. Lare, only where get your mama me where, oh, where are I one room where ti bo in Nigeria where yeah we boy where he, oh yeah we bo. Na three room we build for there. They'll say your ma oh, I know where it's so raw. Iya ma say dead dot ama we ni ya bo. Oh, wey, lovely, come, lovely. E dey craze. Lovely, you dey abroad for there. You think say I gog the way wey you take gog? We no dey goggy area. You for ask me, eh? Where money dey? If you talk say the money dey on that train track, before the train go come, lovely don enter, pick and comot for there. Ugbe oa. Come say, na me want dey do Jangolova for Facebook. I resemble Jangolova playground. Eh? Make Jangolova. Without, they see me, oh, you don't laugh. Women wey e make am don enter house, e come here, come dey make brrrr, like television wey e want no, e no clear. Only we mama me we we mi ya gu we omo mo ya ma old school we, old school we. Awa we old school egbe ohuwa. Gbagba we wa just ye na Benin boy na talk am we mama me we we. Vi agu wa he ina we me ya. Awe my old school wa ina we we gbagba we wa just ye because old school, old school gbagba we ya ye. Because I don't already wa yo wa ne. Say anything ashawo, ashawo, and everybody do ashawo. Agboya wa ashawo ah. People, no be everybody do ashawo for your this thing. I say ashawo, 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 ashawo. Baba, may I come show you? Baba, wey dey smile. May I come show you something? Because una reach to dey show something. Na im make Kobi Kobana come blow air. The last 2 months, Kobi Kobana come blow air, blow air finish, enter house. Anywhere when you reach now, na Kobi Kobana dem take dey do comedy now. Kobi Kobana or Kobi Kobana, Kobi Kobana or Kobi Kobana. He blow air. Show what you have. Oh, well, shake your kebe, shake your kebe for me. Let me see it. Gbẹ Ada gbagba. Me we gbagba me ma. Me we na me we gbagba me ma. Kobi Kobana come, he blow air. Even say people come dey block and say, "Kobi Kobana, see your children's shoe when dey leg. You no fit change your children's shoe." Somebody still block and say, "Ozuo." For your mind, say Kobi Kobana no see money to buy shoe. People wey throw away bundle. They tell you say that money, see am. Baba wey dey smile, may I come show you something. See am. Na Lovely, na Lovely they supposed to dey call her Lovely when they smile. A village in Owanaye. Yeah, Lovely wey dey smile. Frank, how market now? You see as this compound take big, very large compound. The second side, we go see fit build house put. Oh, you know, yeah. Na machine wey be say my small small brother take dey run race for this thing. Na be that one so. You hear the machine o. Wait. Wait, you hear the machine. Now I tell my junior brother say, "Ah, oh, they do when I wake me machine yo." Ah. Now my brother come to say, "No be pepper dey una dey do. We dey look una now. You hear the machine own." Me so una put pepper dey say, "Ah, mama, we put pepper dey now." Wa gbe o. Wa filo kwa ukpa hwe. See, ah, you hear the machine. Now one of my mama grand pikin, I get that machine. You hear am? Na student of university. Listen, may you hear the machine. Wait. You hear the machine. Oh, you hear? From you hear the machine. You see that you chest that they insult me, they say Lovely, Lovely, they do this one. Two of my mama children, now they don't graduate for university. My mother grandchildren, two. Some still dey, they still dey go. You gbe o ah. May I play the man wey I say, "Ah, which one I come see dey put on again?" He say, "Ah, mommy," I say, "No be pepper dey una dey. We dey watch you now. Na pepper dey una dey. Let make us put that on pin." Man, Nigerian guys for abroad, Nigerian guys wey dey Nigeria, they even get swag pass us. I say, "Na wow." He say, I say, "Mama," say, he say, "The day wey you come house, you go sit down, we go dey pack sand for your head. We go dey use you take dey do comedy." Say, "Our mama don come." I say, "Una know me now. Una know say I be small pikin, una be una small pikin now." They like me die for my family because they say this one character. Wait, Frank, come. Make we put the horn. May I tell my mama grandchildren, make them put horn for your head. They craze. Don't baff. Ay! No, no. Wait, I also put horn. May I carry and go where horn dey. You may pound. I say, "Ah, who have a yafie horn? Your way, mama, no be pepper dey una dey." Since una wey dey abroad, una dey let us dey know say that dey pepper dey. Wait, when you dey see area. This say my house make seke seke. My house not make seke seke o. I gbe Frank. Frank, I know you are here right now. Let me teach you a lesson you will never forget in your hurry. I don clear your memory card wey dirty. See the compound big. That house lovely. You hear? Oh! dey put on again because one for inside get machine. One for inside get machine. I say, why you come still dey put on again? He say, ah, mama say, he say, you say make we video house come, make you take pepper dem. Then we come add another one join am. Pin, pin, pin. Dem on for una say una don see am. Dey craze come here, come dey sit down, dey say lovely, lovely, lovely. Na me go pepper una, una go enter house. I don't want do live video again. Nobody get that Facebook. Facebook na for everybody, even ant, lizard, cockroach, everything. I just look and say no, it's over. Wait, make my mama grandchildren come play on for your head. Una dey hear. Una see am say lovely, eh? Una see am say lovely no correct. Lovely no correct. Una see am say dem put on for una. Obe pe una why you dey tell you dey honey? Oh, mommy, I say no be pepper all of us dey. The day wey dem carry her camera dey video house wan come give you. Dem know say na pepper you wan go use am take pepper dem. This say dem dey see me for Facebook. Dem dey see me for Facebook. Yara fie honey yo. Frank, you see the home wey dey, they don tell where that home dey there, but the people when I do this thing for, I no blow am for them. I didn't blow it for them because they're not rich. I won't come use am give you advice. I use am take advise you. You dey see that home? Na mama grandchildren. Na dem put that home say pepper. I suppose to use am take pepper those people. I see say those people no rich. Me, I come use am take pepper you because you need am. The last one. Lovely, where your mom? Where mommy? I no be pepper we dey do. I say, mommy, the day when you come Nigeria, e go worst. They wan see us now. They wan see family now. Say yes. My senior sister, that's mama second daughter, say, ah, ah, who dey hide? I say, see oh. He said they no dey hide though. He say, why they no give Grace address make they come this house? Because they no see Grace come this house. Grace no go comot. Guys dey that house. Guys, you know how many guys dey that house? Agbe o, atali, atali kwekwe mo we na. Abeg, come play home for Victor, for Victor. Dey craze. Oya, come play. Now you get this home. Now you, my mama grandchildren, dey play this home put for your head. Wait. You see, I to tell you say people dey take care of this house. See how this flower fine. I tell them say make dem still dey plant flower put again. The rest, they come pull am. Oh, yo, egbe afuware. Frank, how you feel now? You supposed to know say, I don't be your where now. If I keep you for my house, take care of you for 1 month. You no be my boyfriend. Just you can never be my boyfriend because you were here now. Me mu bieka. You know say if you uproot cassava comot for ground, you don see some cassava, you go don go find well well. If you read it, see say the cassava, the ground don tear. The cassava wey dey comot for that ground, men like that now dey carry. Men wey be say e get money. Men wey be say the money wey be say that they give you, you no go dey use am take dey do shopping. Na another person go dey do shopping for you, dey buy things for you. Na Lovely dey date. Lovely no dey give man money. Na man na dey give me money. I don't understand. Well, that say Lovely. That house he old. Lovely, come. Are you kidding? I don show you the house now. Because na picture I show at that time, I no open am for them. The people wey go that time, they say Lovely no get house. They enter house when I show the picture. I come let me on the on for am. Na that home side. Frank, you dey here? Wherever. I hold the on for am. I gbea. Frank, yes o. They say wetin you want? Kikiki. You are a bloody fool. Ah, Mary Lovely wey few pege me no ba. Me wey be lovely. You dey craze? Eh? You dey craze? I don't understand though. Why I no get enemy for Italy? Una no ask say Lovely stay for Italy, Lovely no get enemy because I be lawyer. If I reach IT today, say na Padova now I reach, people go dey drag me say Lovely come sleep for my house because I get people for there. If na Vicenza now I reach, people go dey drag me say Lovely come and sleep in my house because I get people for there. And na my friend's house now I go stay. I no go stay hotel because I know say I no be betray. I no dey betray person. Since I was born, come reach today, I no dey betray. If you betrayed me, you dey wait for me say na me wan come betray you. I go cut up the friendship. Never, I will walk away. No call your call dey say that was say Lovely Frank finish. Wetin Frank dey talk? I don show you how just now. Go tell Frank say Frank, Lovely finish you. I don home. Tell Frank say Lovely don blow home when he mama grand pikin put for the video. That machine na mama grand pikin na him dey ride down. Guys, iya fear machine ni that talent mama. Because I no come carry my family come Facebook, come dey use am take dey do caricature. I don't do that. And it's over between me with you people. There is nothing. Even if una from today shout say Lovely, oh, see as you be Lovely, you know where Lovely you dey craze. So I no dey answer una again. Why I just answer Frank this evening? I just clean Frank playhead. Frank playhead don dirty. Frank, your playhead e don dirty. You dey this video now. As you dey watch me now, you yourself go sit down say, eh, na wow. See wetin this woman use me do this evening. If you come out tomorrow now, come dey say, Lovely oh, Lovely oh, Lovely oh, you no get joy again. I don kill your moral. I have killed your moral. Na me, why you go sit down dey insult women for Facebook? You look say na me now, eh? Me now, na me bring this house come out now. Some women dey now, if they fall their house now, they go bring their house come out. Now you go see big pass my own. Women wey you dey insult for this thing. If caller tell you say you don't do now, you dey insult caller. If this one tell you say you don't do now, you dey insult them. Women caller, all those callers wey they dey call enter your platform, tell them say, eh, make they come show you the house wey they build. When you dey insult other women, those callers they go dey there, they go dey follow you, dey insult women. Callers, I dare you people. House wey una build since wey una dey abroad as a women, bring am come out. No. Frank, you don stay for this Europe now, you don dey pass how many years now? You no get land. You come Facebook, come dey, you dey wear the cloth wey you dey wear, cloth wey they take dey go Fabbrica for Germany. And you dey wear those tracksuit wey they take dey go Fabbrica. That tracksuit, na im Germany people take dey go Fabbrica. If you reach Germany that year, anybody wey you see for road, oyibo, all this cloth wey you dey wear, na inside cold time, na they take dey use am go work. Cold trouser, na you dey wear for inside house. Winter trouser, na you dey wear for summer. You come here, come dey talk to us. Did you know those trouser wey you dey wear na winter trouser? E full for this thing, Lidl. Na Lidl trouser you dey wear na. If you too talk, the day when I go reach Lidl for cold time, eh, I go show you how much. 15 euro, 5 euro. They still dey write this thing put. You know say na one one marker, one one marker you dey wear. And the marker wey you dey wear, na im low pass for all the old marker. That one, they just use am design am. No be say na the real marker, na the real one, na the fake. They use am design am. Na you dey wear now, abi? Look the trouser wey you dey wear. The trouser wey you first wear that time wey you come say, see the way when Lizzie take dey dance, Ekia take dey dance. It's winter trouser. Na winter trouser. Inside that trouser wey you wear, look am very well. Na winter trouser. The day when you dey do live now, you dey insult your papa, insult your mama. Na still winter trouser na you wear. How can you be wearing winter trouser for inside summer? You dey here dey talk. Na your mate, the central wey you dey do, they no see am for your body. Your mate wey dey do central, they dey wear Giorgio Armani. Dem dey wear Moschino. Dem dey wear Tommy Hilfiger, all those dresses. Which one you dey? Calvin Klein. You dey Facebook. If the woman don cook for you, e carry you go Aldi, Lidl, e carry you go Lidl. You go buy winter trouser for you, you wear. Let me tell you, Frank, tell that woman to tell you, carry you go Adidas or Nike. Tell am make carry you enter Nike shop. When you go buy trouser, one trouser for Nike shop is 100 and something euro, better one. Before you come buy the t-shirt put, 160. The woman go tell you say make you come comot for your house. Before you go come buy shoe put, go come buy Adidas shoe for you. Adidas shoe for your mate. My son, eh? Na Adidas shoe na my son dey wear. My son no dey wear another thing, Nike. Na my son dey wear. If you buy shoe, ordinary shoe, Adidas, ordinary shoe for my pikin, e no dey wear, na Nike na e dey wear. My son, the shoe wey my son dey put for leg, 120 euro na take dey buy the Nike, because why? My son dey use big size. You know say big size for shoe na e dey dear pass small small size. If I enter sometimes, if I wan buy, I'll say, "Ee, see, I don see this shoe buy 80 euro today o." If I read there, I see say na small size. Then if I come click, my daughter will come to say, "See it." My daughter will say, "Mommy, why are you calculating?" I say, "I thought that they are in sales." He said, "They are not in sales. That is the small size. That is why they put that money there." 120, my pikin. Shoe wey take dey play for outside. 120 euro. Na take dey buy am for am. They come in when they take care of boy. You see my boy. If you see my pikin, you go say, "Lovely, I respect you." Ugbeoa. You wey no fit train your pikin for since when you dey abroad now, your mate, they don fight for paper, get paper, carry their pikin enter abroad. Even if say you with your wife no dey again, or your girlfriend or your baby mama, you go carry your pikin enter abroad. No, you see that where you no dey do, you no dey progress. Ona ma progress, Olofin ma progress, Enokpa ma progress, Enoke ma progress. This one no progress, that one no progress. Victor, you no dey progress. Frank Victor, where progress here? Where you dey, they no count you come Europe come make am. As they count me, as they count me say, "Lovely, you no make am." People still dey count say, "Victor, you no make am." Abi we Europe nu we de na kan gbe exam we ma ege nya ve baro we ave de baro won ya lai ho. Frank, the day when they go do exam, you go see whole biro. When you make here, you ya re biro. But me that re biro one, you know what that re biro one. As you go take whole pen enter hall. Na so I go take whole pen enter house. If you dey like the enter hall, master go first tell you say your pen, you raise your pen like this. If you come to say, "Frank, your pen, you no get pen," you go say, "Go back." You don fail be that. 'Cause you no get pen, you no go fit enter hall, go write exam. Maybe before you say you wan roll go house, go meet your useless father. Make you go bring pen come. Exam, they don finish am. That is common entrance for you. They don finish am. When I don hear result, I will need a live way, but you don't know that your name dey inside that this thing file. Result this thing file. Anywhere they raw. At that time we dey school, even if say na 50 people na in dey class. The 50 people when you go dey the class, when you don reach the time when they go dey share result, the 50 people, they must still give them their report card. You no know say as you take dey wait for our report card, people still dey wait for your report card, Victor. It's not, you are not going to escape it. You cannot escape it. We have a so wa we ma we bo wa. Ave no we Victor we do we we bo we ti we imato gbigbi agia o. The people wey you go talk go say, "O pe ai gbigbi agi pe ai ave gbigbi agia ya bo wa." O we ma we o pe ave gbigbi agia ya bo wa. O we ma. Ibo wa here, they don't do shoroti. Even Nigeria, they know say that they do shoroti. Hey, ma we shoroti. Umahigbo. Eh, pa imahigbo. Eni a ze yi we emue. We ma we hi emue. O we, eh, pa imahi emue. O we, eh, we ma we na we fabrica. Eh, ma we na we fabrica. O we yi, wa ge au. We ma we e centro. You see, this is Five things for Europe wey be say dem put eye say people come do for Europe. Eshetronokpa ive run and okpanami okwego. We ma, yeah, we ha, tu we wa ho wa we ya, Frankie. Frank, you don, tu we wa ho wa we ya. Uma we shoroti. Uma hi igbo. Uma hi emwe na zeyiwe. Uma we shentro. Uma we wina we fabrica. Ehe, we ya we we bo. Epa, epa. Okwa gba no wa mu we yo wa, nyanyo wa de ni ma ya we, ehe, we a we danyo ye, we ri 5 euro nu we ya danyo, we danyo 1 euro, we ri 4 euro, we ri yekpo. We ma we ko ye kokigo. Stay here, come dey read our result. Other live video presenter are coming, young guy, nerere tino. Your own, wherever we tino, tu we come. Another one, when you go come, go say, "Frank, come show your property." May I play the last one for you, where my grandmama grandchildren put for this thing. Lovely. Lovely, no pepper, now wetin I get. Let's just see the horn again, my people. When my children play horn for your ear. Now this area, if people say, "Ah, why you dey show here? Why you dey show here?" Because una know how to talk. Now this area, now the horn dey. Wait, I show you. Don't fair play am. Oh yeah, again. Oh, egbe afueri mo. You know when I see this, I laugh. Now mama grandchildren, oh. Now I do that is so. Now I put on, pom, pom, pom. I say, "Mama, since na pepper, na dey pepper. No, all of us dey pepper together." And Nigeria, I take dey play. Ishan people. We get, na ria, daddy ria, mufia. Ria do say, we, ma, de ta kian ria, wa, o ria, mufua. Okoro, otan. They wan play the horn for you, Frank. Frank, you hear that? I beg you, where I leave una for now, Franco. When you wear doya tie result, you know we lovely. When I go result, you know we lovely. My common entrance result, I bring it for you. I won't tell you not to go and bring your common entrance result. I pray let this Facebook last for 20 years time, because in 20 years, it may be anywhere, because anywhere ye na nya, I don't see anything. We're planning now. You know they plan now. If I say, "Frank, I give you 5 years time, may you come show house," when me show. If I say, "Frank, I give you 10 years time, may you come show house," when me show. If I say, "Frank, I give you 15 years time, may you come show house," when me show. I will say, "Frank, I give you 20 years." Because you see, years when I give you now, that is 20 years, yeah, 2031. Lovely way, yomo. You see, 2031. Now I give you so. I think we did 2021. Okpa na hin. E go be 2019 now, 2031. Now one don comot now. E go be 2031. Okay, from this year now, 2030. Yes, coming. Now, come show us our result. If you still see am before then, come still show us. Hey, Frank, you don't see the gap when I give you. You for talk say, you go say, "Ah, this woman, e too far now." That means say I no go even make am. You no go make am at all. Maybe before you reach that 2030, a lovely human name. Where ya show again ni, I will tell my grandpikin say, "Love, love, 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 please, can you help me with my glass?" I tell him, say, "Please help me with my glass." I come dey look am. Maybe all of us wey dey look live video go say, they'll see if they, that time maybe they no fit dey write comment again. You know, see, 2030. Maybe anywhere, that is 20 years time. Now I give you. May you take progress if you go fit. All of us now, when we use chair sit down. Anywhere, anywhere, may, away. May, one like Facebook, may not we, may, Baba, wey dey smile. Ima ege nya e Facebook. Ẹ̀yin mi ná e Facebook, ẹ̀mí ó ẹ̀. E Facebook, eri oye mu uhe. Na so Facebook be like Toto. You know, only where that time you go say, so that time for Nigeria. You know, our senior that time, like our fathers, they'll say, Edin. I'm your Teddy. Mike Aguano Teddy, ma wa mie. May I speak am for Benin? Our grandfather, our. He go say, Uhe. I'm your to uhe. Ege nini ma do ya gie gie. Mama gwalo to he, mama mi o to he, I mi o to he. Oyo, I mi o to edin. May I speak English? People wey no dey hear. Our grandfather that year, our fathers. You know say when your young boys now, they dey waka kpurukere. You go say, "Oh, my pikin." They no dey see the end of Toto, Toto. They no dey see the end of Toto road o. Na it be Frank, so Frank. Any I don't wear, oh. So Facebook be like Toto road o. They no dey see the end of Toto. Oh. Yeah, yeah. Now these people use me take come make for Facebook. Go Frank go say, oh. E barrister tama me ima o. E barrister tama me ima o. E barrister tama me ima o. Barrister. See my name for my television. Frank, see am. Oh, that one. Okay, wait, make I do am. That one na my son name. Make you see how we take arrange the. I think now see am now. Now say, hey, see, lovely, don put his son name. Everybody don first know my son. Wait, let me put my name. You know, see, say lovely girl. If you carry this television, waka comot now. My name is there. Our name dey there. Everybody get the name when take dey open the code. Once you say lovely. Deze week in de bonus bij Albert Heijn. Deze week in de bonus Albert Heijn. Ga naar de winkel. Oh! I wan enter this way. Why I no fit enter? Wait, may I show you my this thing? See am? Oh, wait. Ebe! Ebe! Na enjoyment we dey, Frank. E no dey come dey use us take dey do this thing. Wait, may I show you? May I show you my name for my this thing? Even if say na this thing, ah, we dey show am, we go show am. Ebo dey. And I talk say make we come dey show am. Ah, people wey use me shout, lovely don gog dem put for street. I can gog. My gog, e no get part two. You no hear Frank? You no hear wetin this Igbo man talk? This Igbo man say make you go make money. If you no make money, you no dey life. Yeah. Lovely doesn't dey translate again. Oh, I be wan show my name. My name, I no gree see am again. Wale ya o. Eh? Frank! Eh? Eh? La, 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 la. Wa, la, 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 la. Alo, welele. Woo! Frank, you wan use me play? You come here, you dey shout. You dey make wa wa wa. Lovely. Hey, lovely, wa wa wa, lovely. Break the ball, come. It's a goal. See am. It's a goal. Lovely, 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 lovely. It's a goal. See am. It's a goal. Lovely, lovely. It's a goal. Wa wa wa. I don't want do saga again, but I just want to learn. Oh yeah, play, come, yeah. See am. Oh yeah, play. Oh yeah, lovely play. It's a goal. Areva. My son, my son, eh? My son, Megenya. Na he go talk am whether he go go dey visit Nigeria. Eh? Lovely, eh? Buy land. The land, eh? I put my son name. You dey craze? You don baff? Na Benin there, na I buy land. Na my son name, na I put. Manuel. You no see am na? I don secure that place for am so. He sef na tomorrow na I don do that one for am say let me do this one for my son. I know say my son go big sef. Say if he reach Nigeria, he go talk say, "Mommy, this land, this one is chicken coin, but I can just take it because it's gift." You don already put my name for there. Stay there, dey fool yourself. Because say you never see my children. Well, me, if you see my children, eh, you go say, "Ah, Mama Lovely, I respect you too." Well, dey drink. Come on, play ball. I am here, use this music, take follow you play ball. Aya, aya, Frank, aya, Frank, give me, Frank, give me, Frank, aya, play, Frank, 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 play, Frank, play, aya, e go. Aya, Frank, come on, play ball. Aya, give it to Lovely, Lovely, give it to Frank. Frank, take, Frank, take, Frank, aya. Hey, I don score you. I think you know how to do. Where my embe? Oh. Aya, aya. Hey, go. Lovely don score you. I say I no go do life again. You come say I lie down for inside house. Aya, aya, hey, go. Aya, play. Where my pikin play ball? Put the ball. No know where that one don put the ball. Aya, aya. Frank, play to Lovely. Lovely, play to Frank. Frank, play to Lovely. Lovely, play to Frank. Go, hey, go. Lovely don score Frank. Oh, sure. One way. Shake up. You don see am? I be woman, you be man, na you go make money. Eh? I don see say I dey use it take dey play football. Na that time when I dey school that year, I dey play ball, eh? No race when I no dey do. See am? I dey play, aya, e go, e go, Lovely, pass to Frank, who be commentator here now? Lovely, pass to Frank, Lovely, pass to Frank, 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 Lovely is coming, e go, e go, e go! You know what I'm saying? Me, eh, may you see me, eh? When I dey grow, dey come that time, na so I dey behave like man. I always stay with men. But we no dey fuck. You know say they see people wey be say, women wey be say they like to stay with men. Guys. You know? They come dey fool itself. Your mate dey make am. People when go Shoroti come house now, they go, they make money today. They keep am. Oh yeah, let's play the football. Oh yeah. Lovely. Oh yeah, what are they look? Oh yeah, what are they right? Lovely, pass to Frank. Frank, oh yeah. Frank. Eh, where we go agbe ball Frank? Oh yeah, e go, e go, e go, e go, e go. Lovely, when me say, you know they look me say I don't send anybody. Eh? That's how they, me, eh, where I be me, area me, that's how they do like man. I send. Yeah. Let's play again, Frank. Oh yeah, commentator, come and say, Lovely, pass to Frank. Oh yeah, Lovely, pass to Frank, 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 go, go, go. No, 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 don't let Lovely take it. Go! Frank, I rest my case. Bye. Ugbelo.